rakia hormurai komsai khiat tumpen meke kai ponthu corona war hut ke khang et a passenger a train do an puthot ke pachaleng ponthu po Tarabasa Cooperative Lems akilig along APHLC asong ben bangkep ke haiduna tum pen lam Clark kipi Cardom pini prime time abirta ang tot ben chathanam sena pini jakhong ni phai thomke barni ada por phai kris along diphu man jaka chelenga to war mile pholong kedo SAI Sports Complex along kutihini araki hormu meke kaipon Narcotic drugs mate rakyamar an meke prinang jaron mate NDPS Act 1985 arona tengpen pachini jakhongpo ni phai thongkep arni Karbianglong district arlo crep ho akesa longpen kelongpon araki hormu district drugs disposal committee Karbianglong atumpen chepatir pi ponsi bangso meke kaya sai dengpon Kedam tanga por rai komsai khetum pen do de sang se pen rakia hormu kejor kelang atuma phan keton kelang lapen kiri ka khuruga sai kedeng pon pen kelong pon araki hormu jesemet heroin drugs linthom ra tokbor flike branar kep cannabis mate ganja lin pharo hini ra inkoi cough syrup bong inkoi ra throk lapen tablets suri hini ra pharo isira hini kelong pon araki hormu pini jakhong ni phai thongkep arni mekai ponlo Tora kiamar kadu kawe pangrum pet pen hithialong ador laki kuti hini an duji pusi DSP headquarter nahit karishma pen nang pachini don আজিকত আমাৰ ড্ৰাগছ যিবিলাক ৰিকভাৰী হৈছে তেনেকুৱা আমাৰ 15টা কেছৰ যিখিনি ড্ৰাগছ ৰিকভাৰ হৈছিলে তাত আমি ড্ৰাগ ডিছপ'জেল কমিটিৰ এপ্ৰুভেলৰ মতে আজি আমি ড্ৰাগছটো ডিছপ'জ কৰা হৈছে তাৰ ভিতৰত আপোনাৰ হিৰ'ইন 3 কেজি 0.48 গ্ৰাম ডিছপ'জ কৰা হৈছে গাঞ্জা 222.065 কেজি চেম্প্লেক্স টেবলেট 2102 numbers of Simplex tablets আৰু কফ সিৰাপৰ 26টা বটল ডিসপোজ কৰা হৈছে এই গুটে সাইকোট্ৰপিক সাবস্টেন্স আৰু নাৰ্কটিক ড্ৰাগছৰ মূল্য হৈছে 2,72,90,050 rupees আৰু আমি যেতিয়া ডিসপোজ কৰাৰ আগত যেটো আমাৰ প্ৰচিডিউৰ আছে NDPSৰ এক্টৰ মতে এই মতে আমি এটা ড্ৰাগ ডিসপোজেল কমিটি ফৰ্ম কৰা হৈছে আৰু তাৰ পিছত আমাৰ পলিউশন কন্ট্ৰোল বৰ্ডৰ এপ্ৰুভেলৰ পাছত আমাৰ আজি ডিসপোজ কৰা News report longsodar inti Karbianglong live Corona kiso avurahut kang hapon passengers train do an puthot ke pacheleng ji ahukum Union Railway Minister pen birta achatayalong pangdak Karbianglong live pen non hedjong kelong pon abirta arju ikha Corona kiso avur ajoine pen det piarlo ke pacheleng pon hem konglong ding po mate train do an ing hapon etlo bangso pen ajok lakh lakh amuluk arat kachidam chebang anathu thidung katikuk dolo Lasoang bong pen non hedjong Union Railway Minister Aishwani Vishnau pen ison abirta ke paklang pondo labang so abirta lake ison ning karong abirta binong apor isi corona ke so abura joine pen kang hapon passengers train do an non puthot kangpu ponthu je abirta longpon birta ke longpon atengke passengers ke pacheleng pon train do an un an ke prapen pacheleng pon po apor ke hot atengke hithi iroibak apor angbong kachisik chedang ponangji ahukum railway department aphan Union Railway Minister ahin pen pachini pontanglo isi kenang sot abirta arju ikha non hedjong Karbianglong live pen kelongpon abirta bangso abirta kelongpon lake train passenger ra aphan birta kemi puthot banthulo penangar ni pen kangkir kang hapon train doan un anake prapen puthot pacheleng ponpo kedam tanga por hut pharo pharo ke pacheleng pon train doan kangkir pondolo halabang so apor hut corona ke so abura joini train ke pacheleng pon akum ing hapon nanglo bonta donatum Union Railway Minister pen non hedjong ke pangdak pon abirta teng pulote train ke pacheleng pon thuji aphan apor der dilo bangso ke pacheleng ji aphan pura Railway Department aphan kapachisik chedangji ahukum ni throksi apor hukum pajirpon
National Desk Report Karbiang Long Live Pinijakong ni Phai Thong ke barni adapor Phai Kri Sialom Phuluni constituency ke parlo Benjamin Taro Arong Amikar Jameson Terona Hemalong Tarabasa Cooperative Lems Akiligalong APHLC Asong Pen ke Haidun Bangke Batum Pen Pherangke Amai Kangnipon Bangso Akiligalong APHLC Asong Pen Bangke Batum Haidet Pen Pinangan Aradatum Claim Rapet Angbong Kipachekak Jiaphan Kabor Ipondo Lapen ke haitang atum BJP along si cingbedun po mate cepa okdun po alam ke klang thap tado labang soajok ahogalam radaphan ke pachini pameji aphan pherang ke amai ingni ponlo bangso pherang ke amai long kaning je pon atengke nitum ke hai pon lake rad akang hona jok lapen APHLC aphan ning ka che thepar pik ajok si nitum aphan nang pahai ponlo lasi nitum aphan jok le nang bai sitame mithang asong pen chi oe radakam Claim pameji lapen APHLC asong along si doweji nasi Karbiang long arat mati phuluni arat tu manghupon ang niputa phirang kyang no pachini pon sinili tumna 16 tarik ke damtang 16 tarik la lems election dagnili tumhan rat anang pahailo la sunanga pahailo atumi nili tumhan alangli isia adimolong signature kuri tha manili kuri dune dalo la so signature ke kuri ke la pulo alangli nang than mangela ke nangli hem also kidam tang la bangso puisa longji gran enit pula bangso puisa longi la sila so adimolong nang nili phal signature kuri no manili alangli register che wan manili la bangso adimolong nili gran edit pula bangso ice cream along nili signature kuri dune dat laptop Tumhan siar abang pudoan tarbasa irian angkang pi siar abang pudoan atumangkan niliphan nang pahai pondret na phiyong sinili ki claim ke dam lamang so puthak yong sinili ki chok che dokok blotang te rat sinili tumhanang sai lapen tum hai kaman tum do IPSL sia hienten lapen doano sona mungan same alangli tum sin tumhan bidi suri nang thampon bombo ampen nili tumlong aki hai alangli aprang kidam tang MDC ki thurdun alangli timung alangli dado la sinili tum la bangso putha galam si la lemsa putha galam si lampla pini laing nang koklo cooperative election dolo la pen APSLC pen sitame bang kriplia candidate chepati dunno la bangso angbong pen bang kepa bang ke litum haidet lo haidet pen litum chairman sitame litum kathar sar bang pen si nitum baburam timung phansi chairman chingwai pon lo la sopen approval of hanbang sinon chonghong ding lo la swang bong pen non inut bahani phuluni constituency of han nong no ki ju matang te la BJP atum elitum la ke haitang a members atum aphan esi controversy ke wan ke la hen lo alangli bang ke tumong support dunelo la pen suhita nang chipi dunelo jo la puson si nong no ke wan ane la bang ke bang bong divide and rule la puson ang thag ye fan matang te litum APSLC anong no ke jo ja fan bang se alang litum matang ke claim lo Phuluni pen dirchuna rongpi Karbiang Long Live Tangkale kethekali KC kethepu alam en ponsi kedam tang jakhong ni phai ingkoi ranar kebarni Singhason constituency ke parlo BJP kangtang nai Rongnogor ahabaralong APHLC women wing sengpon Bangso Mayalong Longpho constituency atum chingrong si mai padupon Mayalong Rita Kram sapi pen nimarli atum phan khei kerengalong kacharabdun nangjia ke nang sot alam the thanpon lapen bangso Mayalong RD dojot khai mate inglong asotum ajakong alam lapen kachari nangjia lam che thanpon lapen ki ongdong arada tum chetong don si Mayalong RD pidun mai judet pen puthot Tarabasa pathuak lamalong nimarli tum kedamtang Tarabasa lems election ahot APHLC pen bangkep ke hai tuma phan ningarong chipi pen karcho asai dengpon Nasi inglong akai anke ningi sido nangji lapen kachisong abang ilitum ahok peten internet pen ilitum chisong tip nangji athema ladak longri kep ka jor jot kalisi moki inglong akai an alongri ahawar hapat anke jor et bo lasi BJP pen chiunon lapen inglong akai an ningi sido lonang lapen ilitum handbrake long letik itum sang nang ni bangji MP election la prang re election le pedo ba MP election postame APHLC pen ke pahai pom FJ pansi
dak singhason long tami non ke dode sang se pen ke klem pon la pen BJP la pen Congress atum la pen ASDC atum la pen independent atum anta non ke APHLC long si wang bom lo la pen non ke wangi du ulang la pen ansu se na dak singhason constituency chot kali a constituency tinalong tami nilitum APSLC ke pahai pon FJ pon se dode sang se kam klem mom lo ni marli atum ta Phuluni pendir chuna rongpi karbiang long live Pini prime time abirta bangke lapansi kang tonig lo domi thakmi kardom